Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من لا يرحم الناس لا يرحمه الله». Нахах къинхетам беш воцург, нахаца къинхетаме воцург, لا يرحمه الله, АллахӀа цунах къинхетам бийр бац цунна. АллахӀа кхечу аятехь боху, سبحانه وتعالى: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Баккъала а Делан Элчанехь ша вахийтина волуш волу Элчангахь шуна хаза хир долу масал ма дара боху. Кхечу аятехь боху АллахӀа: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша вахийтина ма вац хьо боху, إلا رحمة للعالمين, Ӏаламашах къинхетам беш бен. Делан Элча ваийтина вайна массо а хӀуманах къинхетам беш АллахӀа, سبحانه وتعالى. Адамашах, хьайбанашах, акхийолу хӀуманашах а. Цундела вайна тӀехь хӀун ду и Делан Элчан суннат тӀехь дазар массо а балхехь. Цуьнгара хаза хир долу масал хьаэцар. Нахах къинхетам беш хилар, нахаца къинхетаме хилар, нахаца, хьайбанца, са чохь мел долуш йолу хӀуманца къинхетам бу аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من لا يرحم لا يرحم». Къинхетам шегахь боцург, къинхетам беш воцург, цунах къинхетам бийр бац цунна боху кхечу хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цундела хӀокху чохь кхин хӀун ду вайна гучудолуш кху хьадисехь? И цхьа йолуш йолу тобанаш, тиллина йолуш йолу тобанашна дуьхьал далил ду кху чохь. И ДаӀишах тера, и такфиристаш, и такфир деш болу тобах тера, и ДаӀиш селханца томара Сирехь, Иракъехь, и цӀиш Ӏенадеш, дехьа-сехьа, массо а бусалба нахана бале бойла, шайгара боьхалла бен хьа ца йолуш хилла йолуш йолу тоба ю-кх иза, и ДаӀиш олуш йолу. Царна дуьхьал далил ду-кх и цхьа а шайгахь къинхетам боцуш, нехан, бусалба нехан цӀий Ӏийнина, Ӏенош болу. Иштта такфир деш болу нахана дуьхьал далил ду-кх и. И хӀун дора цара, такфир муха до цара? Бусалба нахана цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума шайна гича, дин чуьра араваьлла, иза муртад ву, иза мунафикъ ву, иза бохуш, царна и цӀераш тӀекхуьллуш, والعياذ بالله. Шайгахь цхьа Ӏилма а доцуш, и фатаваш дехьа-сехьа нахана тӀедисдеш, и дин чуьра араваьллехь, я галваьллехь, и нисво Ӏалашо ца хуьлу цунна, муххале и араваккха, сиха дин чуьра араваккха. И араваьллехь дин чу вало Ӏалашо ца хуьлу церан, والعياذ بالله, оццул боьха хӀуманаш, къинхетам боцуш хӀуманаш ю уьш. Цхьа араваккхаре бен кхин Ӏалашо яц церан, ша йолу гӀайгӀа-бала и бу-кх церан, والعياذ بالله. И нах хаалахь, царах АллахӀа къинхетам бийр бац цунна. Нахах уьш къинхетам беш мел боцу. Делан Элча АллахӀа ша хӀунда вахийтина вара боху? رحمة للعالمين, Ӏаламашна къинхетам беш вахийтина вара ша боху. А хӀорш, пайхамарс ма-аллара, حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام. Хенаш кӀезиг йолуш, жима а болуш, хьекъал доцуш, Ӏовдал болуш. И нах карабо вайна, и нахана тӀе и ахькамаш, и даккхий ахькамаш тӀедисдеш. Кафир вуй, муртад вуй. Кафир бохург ахь жоьжахати чу кхоссар ма ду иза. Жоьжахатин охӀла бохург ду иза кафир бохург, дин чуьра араваьлла бохург, муртад бохург, мунафикъ бохург. Оццул доккха дукха шайна тӀелоцу цара, والعياذ بالله, АллахӀ лардойла вай. Нахах къинхетам боцуш, нахах къа а ца хеташ, къинхетам ца беш хиларх, иштта вай хилахь, АллахӀа вайх а къинхетам бийр бац. والله أعلم.